kami hamsaiba Aitorma Club ni founder tei lukurok o kami ni rungsrungnai rokno chuba o kami ni maidumi pass 12 pass rokno mukumuri mani obonoti nang tamko kalaknani musu like hambai ini borok sengno business flyway tinini national fighter rongni program nomor present fight ni bisingti Aitorma Club ni tangmo thabodol logbai je sakthari kami ni je porenai serungnai rokno encourage khainani bagui tei sonman ronani bagui je tini soka domani mo blaike saktarmon kaha tani ke jeng jotono saimano education ke chini bakery honjago chini society ni bakery honjago hani bangui online no offline nangmani jabak khaime yang tongkha haimani sasan nagatana kebengna o kamini Aitorma Club tini 42 bosor kamani yagulobu agini haike borok sengno perform khai nai chini national heroes ro bani ke srairokno suba suromani bagui blaike hambai mar yakharu tani khe mo hai je club je kamini bagui amchaini bagui je samung kaham tang tongmani obo kabangma jagao lukurok benefit different angle sing benefit mani no tongni tabangni jogo sing no srairo drug chawi ke phek chawi phegui tongmani rok sini dofa tama tong mahai rok saime mani rok sini o Aitorma Club ni bisingtei mahai samung no kabangma ne aware khaiwe sisarawi chini o amchaini sikla rok no kaham lama phunogui tlang thaningo blaike chubanai o rung serungnai rokno soka domani bisingti tebu manai boro inspiration phainai khatungmani phainai je bai mayao sing maha nge boroni porimani o competition phainai hani bangui je omo hai soka domani blai ke prosongsa jogo blai praise khaijaknai moto जों omo hai samung kaha tangnai no जों borom khlai khai tebu pornai rokno bhaino जों tebu mankha ke respect rowui borom rowui